نسأل الله الرحمن
نفحاتهم وخصوصياتهم وكراماتهم في الدين والدنيا والآخرة وأن الله يرزقنا فهم النبيين وحفظ المرسلين وحسن الخاتمة في أمن وعافية وسلامة على هذه النية وعلى كل ما نوى به صلى الله عليه وسلم إلى حضرة النبي. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد. Alhamdulillah wa syukurillah, senantiasa kita panjatkan kehadrat Allah Subhanahu wa taala, karena dengan berkat limpahan karunia-Nya kepada kita, Allah taala banyak sekali memberi kita nikmat iman, Islam, kesehatan, keafiatan. Dan alhamdulillah di malam hari ini kembali kita dapat berhadir di majelis yang mulia ini guna menuntut ilmu, memperbaiki akhlak kita. Salawat dan salam semoga selalu Allah curahkan ke hadrat junjungan kita Nabi besar Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam beserta kepada seluruh keluarga beliau, sahabat-sahabat beliau dan orang-orang yang mengikuti ajaran beliau dari dulu sekarang hingga yaumil qiyamah. Kemudian daripada itu qala al-mu'allif rahimallahu taala wa nafa'ana bihi wa bi jami' ulumihi fid dharain amin. Dan lagi sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam, inna asyaddan nasi azaban yaumal qiyamah alimun lam yanfa'hullahu bi'ilmihi. Nauzubillah min dzalik. Artinya ujar Nabi bahwasanya yang sangat siksa pada hari kiamat itu yaitu orang yang alim yang tiada memberi manfaat akan si orang alim tadi oleh Allah Ta'ala dengan ilmunya. Jadi ujar Nabi, manusia yang paling berat karena siksaannya hari kiamat yaitu adalah orang alim. Orang alim nang kaya apa? Orang alim nang kada mengamalkan ilmunya. Gitu. Orang alimnya kada mengamalkan ilmu, itu siksaannya lebih berat dan masuk nerakanya tadahulu daripada orang-orang yang penyembah berhala. Orang alim tak, apalagi nang jahil. Orang alim tuh masuk neraka, apalagi nang kada alim, gitu tak. Berarti dek masih untung orang alim ya tak. Cuma kan masuk neraka tenang kayak apa? Jadi orang alim itu semalam ada dua, orang ahli agama nih. Kan kita bahasnya kan ahli agama, orang yang paham di agama terbagi dua. Ada yang orang alimnya itu ahli dunia, atau bahasa Arabnya ulama usuk, ulama yang ahli dunia. Yang kedua ulama ul akhirah, orang alim akhirat, artinya orang alim nang baik, nang kada jahat, nang baik. Nah, terbagi dua. Nah, yang pertama semalam di mana cirinya orang ahli agama ini nang jahat, nang ahli dunia, yaitu adalah niatnya bukan karena Allah Ta'ala. Nah itu, ini masalah pembahasannya tentang niat dulu. Nah, niat. Jadi jangan kita pahami orang alim nang ahli dunia itu adalah orang alim nang sugih. Salah. Itu pahaman seorang. Atau kita memahami orang alim ahli dunia itu adalah orang alim nang parak lawan penguasa. Salah itu. Nah, di sini jelas orang alim nang jahat itu, orang ahli agama nang kada baik itu, nang masuk neraka tadi, niatnya itu bukan lillahi ta'ala. Bukan lillahi ta'ala. Nah itu. Di dalam kitab Qame Otugian telah kita balik kitabnya. Nah, ada. Dalam kitab Qame Otugian ini menyimpang telah halaman 8. Summa alam anna li'alimil akhirah salasa alamat
orang alim nang baik, orang alim akhirat, bukan orang alim nang jahat, itu ada 3 cirinya. Ada 3 cirinya. Ihdaha alla yatlubud dunya bi'ilmihi. Nah, inya itu tiada menuntut dunia dengan ilmunya. Masalahnya niat. Inya menuntut ilmu, mengajar, belajar, mutalaah, niatnya itu bukan karena dunia, harta, tahta, wanita, kada berniat gasan itu, inya niatnya gasan ma'amalakan. Anak ma'amalakan. Gitu. Anak ma'amalakan. Sama itu. Jadinya sudah alim, ba'amalnya, beribadat, berwirid. Itu orang alim akhirat. Wasaniyatu ayyaqsida bil ishtighali bil ulumi as-sa'adatal ukhrawiyah fayakunu muhtamman bi ilmil batin li siyasatil qalbi. Yang kedua, tujuannya itu menyibukkan diri dengan ilmu-ilmu yang membawa kepada keberuntungan di akhirat. Maka orang alim nang kaya itu mementingkan dengan ilmu batin lisiyasatil qalbi, untuk mengetahui penyakit hati. Apa nang kada baik di hati dibuangi, apa nang baik dihiasi. Itu. Jadinya diutamakannya ilmu urusan batin, urusan supaya hati menjadi qalbun salim, hati nang bersih daripada sifat munafik dan hati nang bersih daripada sifat kekafiran. Wasalisa nang kedua, yang pertama tadi niatnya karena Allah. Nang kedua, ilmu nang diutamakannya urusan ilmu masalah batin yang tauhid tasawuf. Tauhid tasawuf. Wasalisa yang ketiga, ayyakuna mu'tamidan fi ulumhi ala taqlid li sahibi syari'atin fi aqwali wa af'alihi. Bahwa adalah perpegangan ilmunya itu kepada sahibi syariah, kepada Rasulullah, pada segala ucapan dan tindakannya. Orangnya berkitab orangnya. Jadi ada hitam kuningnya. Ini kitab kuning. Hitam kuning kan. Ada jelas kitabnya, ya jelas. Tindakan sidin itu ada mutabaahnya lawan Nabi, kada bahahar, kada bahapal. Nah, yang pertama tadi kan orangnya kada menuntut dunia dengan ilmu. Nah, cirinya orang itu kada menuntut dunia dengan ilmu ada 5 pulang. Nah, tadi kan ciri ulama akhirat 3. Pertama, kada menuntut dunia dengan ilmu. Yang kedua, inya itu sibuk dengan ilmu urusan batin, tauhid lawan tasawuf. Yang ketiga, ilmunya ini berkitab, berguru, bersanad. Kada nang ulihi di lamari manakah kitab arwah datu bahari, kitab berincong misalnya, kada jelas juga. Mbah mengaji jadi Tuhan, muridnya bertahan. Bisa minta. Nah, itu sasat, katanya jadi Tuhan, katanya jadi wahdaniyat. Nah, kemudian ciri yang pertama tadi menuntut ilmunya bukan untuk dunia. Cirinya ada 5 pulang cirinya. Pertama, alla yukhalifa qauluhu ma yaf'aluhu. Ucapan lawan tindakannya sejalan. Ucapan lawan tindakannya sama. Ada bolehnya, ada menggawe itu ya. Lakukan ini, jadinya sudah melakukan itu. Jadi apa yang disampaikan itu memang yang dilakukannya. Minimal berniat anak melakukan. Dalam kitab apa itu minimal berniat. Kami orang, aku nih kamjar hendak naik haji padahal sudahlah menyator belum main lagi jar, cuma berniatnya itu dah berniat. Jangan sampai kita tuh mendamar satu amalan, satu ibadat, nang kita rasa kada sanggup lalu kita kada nak berniat, jangan. Itu sifat orang munafik, ada di tafsir kalian kita tuh. Jadi paling ada berniat. Asa kada harapan bangun malam pangakoni jam 2 nya guring berniat tak aku anak bangun malam mudahan menahajud malam ini nah. Bangun guring jam 2 barang aja dulu. Jangan tiap malam mah. Itu yang kada ada bujur niatnya. Fayakun huwa awwala fa'ilin lil ma'murat wa tarikin lil manhiyat. Maka sidin ini nang pamulaan manggawi nang disuruh Tuhan dan pamulaan nang meninggalkan apa nang dilarang Tuhan. Orangnya pak amal, pak ibadat, gitu tuh ringkasnya. Ciri orang nang kada menuntut dunia
dengan ilmunya. Orangnya apa ibadat. Yang kedua, ya'taniya bil ilmi ala hasabi taqatihi wa yarghaba fi ta'ah wa yatawaqqa an ilmin yuksirul jidal. Inya memperhatikan ilmu atas sekadar kemampuannya. Memang inya kawa berhimat ilmu apa itu dihimatinya. Dan ia gemar di dalam taat ibadat. Katujuh bawirid itu katujuh. Montong tuh katujuh bacaan apakah salawat, ke istighfar, ke apakah katujuh. Ya. Dan ia menjauhi daripada ilmu yang banyak perdebatan. Dari bahwa itu ada suka bakal kalahnya, ya, bahwa pandir kada, kalah aja. Yang ketiga, ayat jataniba syarafa ta'am wa maskanin wa asasin wa libasin, menjauhi nyaman makanan dan rumah dan perabotan rumah dan baju pakaian kendaraan indah nang nyaman. Oh berarti tak salah coba guru pemotor aja. Kada. Dabitannya ini waktu di karaton, dabitannya ujar abah guru seadanya gitu. Jadi tuan guru tuh seadanya kau bermotor, kau berbahasa bida motor, kau bahasa bida, jangan popura zuhud. Pada aku harusnya bawa motor bang, kita bisa beda motor gitu, karena dikira orang hubung dunia itu tak sanno kawan nang larang, pakai nang larang nyak ada masalah sugi susah tuh kada nilaian, waktu sugi syukur kada, waktu susah sabar kada, itu nya dapat nilai. Lamunnya sugi itu salah, Nabi Sulaiman salah kan, coba kan nyalakan Nabi Sulaiman alaihi salam. Nah, menjauhi makanan nyaman, minuman nyaman, apa tadi lagi mana tidaknya, rumah jangan ber-AC lah, jangan berkipas angin lah. Majar bini hari-hari betimung aja banyak kita nih tiap hari. Sederhana aja. Mun ada duitnya AC pasang, nya kada mau membayari. Terus lagi dicabut AC-nya jual. Jadi jasidin seadanya. Kurang. Jadi mau tabarong sugih lagu sugih, tabarong susah lagu susah. Jangan peduli aku padahal jalan. Kedua, nya kada sugih susah tuh bagus sugih bang tuan guru teh. Coba bacaannya. Nya sugih bu dunia lah, bu dunia itu. Warabi'ah ayang qabida an mukhalatati sultan illa linushi lahu aw lidaf'i mazlamah aw lisyafa'ah fi mardatillahi ta'ala. Menghindari daripada bergaul dengan penguasa kecuali untuk memberikan nasihat, mencegah kezaliman, memberikan bantuan untuk kemaslahatan rakyat lillahi ta'ala, bukan supaya minta pilih sih enggak ada. Bantu rakyat. Nah, siap kalau diminta nasihat, kalau kita doa bersama supaya negeri kita aman, damai, sentosa, siap? Itu silahkan. Nah, tapi fi mardatillah, semuaan di dalam keridhaan Allah. Wal khamisah yang kelima, alla yusari'a ilal fatwa bal yaqulu ihtiyatan is'al man yakunu ahlan lil fatwa. Kada mau berfatwa, nya ada nang ahlinya, takon kasih itu aja jar. Nah eta. Kada nang seorang pak ieu nya tah, kada lagi nang lain. Fardu ain hanya residen tampil. Wa ayyam tani'an al-ijtihad idza lam yata'ayyan alih kadahun bi ijtihad sidin bal yaqulu la adri idza lam yashal al-ijtihad alih. Aku kada tahu je sih. Kali jadi tahu kada. Nah itu 5 cirinya tadi. Pertama, apa yang diucapkannya memang digawinya sudah. Yang kedua, ilmu yang digawinya itu ilmu urusan taat ibadat, kadang mau bahwal. Yang ketiga, makan, minum, pakai itu seadanya aja, ada yang nyaman, alhamdulillah. Yang kada nyaman, ya yang ketujuh dimakan, yang kada. Yang keempat, mau berkawan lawan penguasa apabila ada kemaslahatan dan kebaikannya dan niatnya lillahi ta'ala. Nah, kemudian yang kelima, kada mau berfatwa, sangat berhati-hati di dalam memberikan masalah hukum. Hati-hati. Jika bahasa Abu Yagur Sukra itu berkitab, ini tetapnya ada orang bertakon buka carian kitabnya dulu. Ada nang parasako ya, nya kada kok parasako atau menurut orang bahari ya. Orang bahari itu mau bujur badataan, ada juga orang bahapal. Nang alim badataan orang bahari, ada nang alim, ada nang kada.
Nah, kalau di atasnya ada tambahan, wajib jadi di dalam setiap masjid dan satu lingkungan ada orang alim nang melajari. Maksudnya ada satu lingkungan, satu daerah ada orang alim nang belajaran dan wa yufahimuhum, ujar guru anyak-anyak melajari orang tuh. Wa yufahimuhum tuh. Kan kadang terjemah nih debitannya. Jadi orang alim nang mengajar itu inya sudah selesai daripada fardu ain. Ampun sidin fardu ain sidin itu selesai hanya mengajar. Mun sidin hajagin mandi wajib belum lagi anak mengajar dah kesalahan kaina dulu mandi dulu fardu ain dulu. Dan sidin keluar nang dilajarakan sidin urusan fardu ain dan membawa bekal wayastashiba ma'a nafsihi zadan yaquluhu basango. Ya orang dari memalihakan bani dulu apa basango. Nah, mengajar supaya jangan paham-paham aja tuan rumah aja. Sakit rawan aja. Harus teh belajar. Jus saja gue di orang banyak harap atau tagihan wala yaqula min at'imatihim wala yaqula min at'imatihim, kada makan daripada makanan orang situ. Ujar sidin dabitannya jangan minta makani. Main besango tadi sango makanan sango duit jangan minta makani lan orang lillahi ta'ala aja lillahi ta'ala itu nah ada cirinya dan kita jadi ulama ila amilin bi ilmi. Amin. Jadi besango jangan misalnya sarwan ke Banjar besango ongkos tulak, ongkos bulik, ongkos makan, ongkos minyak. Jangan aku jar ongkos saparaan mah aja bang. Buliknya pasti bamplok ya bang, kita nih tanam aja. Ada bulik itu ulama usul ngarannya. Musim mayu pada bulang bulik ke Banjar tuh nukar minyak, makan 2 kali namanya memberi supir. Nya kada mampu, maaflah kada kawa ke Banjar sarwan. Karena apa teh? Kantongnya kada memungkinkan gitu. Pada nang aku haone di sarok guringnya lah di duta mall situ. Kamarnya nang benar. Padahal orang minta dosa selamat benar ke Banjar situ. Itu nang marusak jadinya, lalu tercemar, lalu rusaklah ulama-ulama nang bujur gara-gara dicampuri ulamaan. Kan mobil bujuran, kalau mobilan, nah itu. Jadi ulama bujur berarti ulamaan ini rusak. Jadi nang bujur-bujur rusak gara-gara ada oknum-oknum tertentu nang itu biar mengaji jo kami tugian nang kada tahu debitannya bisa kada makan tak. Aku nak makan jar di kita padahal debitannya jangan meminta orang menyurungi idrib. Orang menyuruh bantas saja artinya idrib jar. Anggap aja orang bismillah kan gitu. Jangan betagih gitu nah. Ada di kicap ini nah. Jangan betagih. Ada di Lombok jangan betagih. Alajipi. Alajipi. Nah, alajipi itu kan artinya apa nang ada aja. Orang daerah gitu ya, bahasa Arab. Jadi Arab nang sudah tak benua alajipi. Kalau hilang tajwidnya kan alazifih kan alajipi. Artinya seadanya aja alajipi jar. Seadanya aja. Nah, ini kalau mahajatakan didikan daripada nang Tuha mesti keto didikannya di rumah tuh nah artinya itu kan nasihat tuh mesti bang kayak hari hujan nasihat tuh. Jadi supaya mendoktrin ini jadi siap tampil nya. Jangan kayak ini, jangan kayak ini mesti lamunnya nang sopir saurang jangan itulah ngalih aja jadinya tak mesti daur kan. Nyacamok ternyata dunia permedsosan camoh aja katanya. Ya kalau bahasa guru di Walang tuh jangan kanapsuan ya lah jarak ya tuh seadanya aja kan gitu tuh seadanya aja. Punya kawa kadang-kadang kan gitu tuh nyapa istilah itu kan. Itu perjalanan yang Tuhan kan perlu kita takunakan, kita lihat ya lah. Nah, orang yang sukses tuh kan mesti
Nah ini azab nang paling sadis tadi lawan orang alim nang kada mengamalkan ilmunya tadi. Nah, dipakai apa ilmunya menyuruh ikhlas karena ikhlas lillahi ta'ala. Nah, makan dulu di rumah ya Allah, hanya kita tulakan jadi kada harap makan. Suruh orang tuh kacang, kuahnya sing banyakan, hanya acaranya sing panjangan, enggak lo mau beli kan? Betul kan belinya buru kacang aja, sembahyang hajat dulu. Ya Allah tuh baca burdah sampai isya sembayangan, sampai isya simtul durar pulang sakitapan dibaca. Begitu pulang malat azab pulang, baca tahlil 70.000 pulang. Banajar aja tuan rumah punya rumah kau jadi banajar itu tinggal baca. Baik jarang saron nih nyata dah ini. Mayo satang bulan kita belanja bayar disuruhi orang soalnya bubur kacang tuh deh kuahnya aja sih banyakan tapi ada kacangnya buli ke rumah manyumpah ya Allah sugih pamalar aja nggak ya sugih pamalar itu bang nang baru jadi wali itu mesti ada tagawin haram menggawin nang sarwan itu kan lillahi ta'ala bagus saja Allah kan tapi karena menyambatinya itu nang haramnya ketahuan nang wali katanya nusiru diharam tuh kalau kata menjauhi munang di awamir diperintah itu nyamannya juga datang nang sudah diharam itu nah itu bida karena ini orang salehah atau masih dalam belajar untuk menjadi orang saleh kah nah itu tuh. Belajar aja nih gitu nih makanya jadi Nabi ulqurul ilma minal mahdi ilal lahdi mesti kita tahap belajar. Dan lagi sabda Nabi SAW, man izdada ilman wa lam yazdad hudan ay taqwa. Ada tafsiran tawadu nang hudan kan. Lam yazdad minallah ila bu'dan. Artinya barang siapa bertambah ilmunya padahal tidak bertambah hidayahnya. Artinya takwanya ilmunya bertambah, takwanya maka ada bertambah. Kayak orang awam aja padahal sing aliman tamat sekolah tuh jauh pintar pulang pendekatan ring satu terus dan kalau mati kami orang kayak orang awam kada terlihat pinambah amal bawire niscaya tidaklah bertambah ia daripada Allah melainkan jauh daripada rahmat Allah Ta'ala auzubillah dari jadi ilmunya bertambah tapi amalannya itu kada tak install di orang tuh ilmunya tuh kada tak install hantar copy paste aja harusnya diinstal ulang kan jadi gak boleh buka banyak telah ilmu telah banyak diamalkan diamalkan nyata fardu-fardunya dulu diamalkan wajib-wajibnya ya lah sembahyang untuk aurat ya lah untuk bakti lampuitan ya lah hormat lawan orang tua sayang lawan anom ya lah itu pamurah wajib-wajibnya dulu nyata dicari yang tak paling mengamalkan ilmu aja lah malam ini amok 2:30 bangun sudah sembahyang taubat sembahyang sholat wudu 2 rakaat begitu sembahyang taubat 2 rakaat begitu sembahyang tasbih 4 rakaat dalail sahatam mengamalkan ilmu kan sahatam sehari 4:30 menguap lain sudah mata berpulang-pulang sudah ada patuh bangun malam di karase orang bertahap bangunnya orang azan hayal shalah berabtarabah di kesajadahan bangun 8:30 jam mati ya namanya jarang mati apa nggak ini pian tuh nang guring mati pas saja jamnya 8:30 jadi nang wajibnya dulu nang wajibnya digawe nang haramnya dijauhi itu aja dulu tahapannya yang ilmu nang berdoain dulu dikaji. Dan lagi sabda Nabi SAW yakunu fi akhir zaman ubadun juhalun wa ulama'u qusaqun. Lagi akan datang pada akhir zaman itu kebanyakan orang yang berbuat ibadat itu jahil dan adalah kebanyakan ulama itu fasik. Nah, akhir zaman kan aja Nabi kita nih Bang. Kada akhir zaman lagi aja guru parak maghrib sudah. Artinya bilang seinggilan parak kiamat sudah. Karena banyak orangnya pak ibadat tapi jahil. Kayak itu tuh lah urusan Mbak Amaliyah sing cangkalan kahulu kahilir tulak tapi urusan mengaji
Kan tetapi semangat, harus semangat, harusnya ilmunya dahulu dibanyaki, tauhidnya kalau kuat-kuat supaya jangan syirik, fikihnya dulu paham-paham supaya sah, tasawufnya ulang ya kalah bagaimana dikaji supaya ibadahnya tuh bernilai, jangan hampa jadinya gara-gara jahil. Kayaknya tuh mengarasi tarawih, mengarasi sembahyang nisfu Sa'ban, qadaan banyak hal lagi. Qadaan nok dikoda dulu sembahyang, kayaknya aja sembahyang tasbih, kayaknya aja dulu sembahyang tarawih, kayaknya aja qadaan dihabiskan dulu qadaan, bukan sembahyang nang wajib-wajib nang tinggal dah. Jadi makanya aja dulu kayaknya aja sembahyang duha, kayaknya aja sembahyang tahajud, kayaknya aja nang sunatnya sembahyang fardu dulu dihitung aja berapa ketinggalannya lah. Berapa kali kada bersubuh, berapa kali kada berjuhur itu dulu. Jangan sayang nih seorang jangan ada sembahyang nisfu Sa'ban pada tarawih setahun sehari. Nah kadanya itu bagi orang yang sudah sempurna nang wajibnya. Mun qadaan masih ada qadaan dulu nyatakan nang bahari-bahari tenang mulai balik tenang apa-apa nang tertinggal nyatakan dulu. Anak puasa nisfu Sa'ban, puasa qadaan dulu digawe qadaan dulu. Susunannya ada tertibnya beribadah tuh, ada tertibnya nang wajib dulu. Karena ilmunya pulang kadang asal jadi aja, asal jadi itu mesti ngaji kalau jadi orang ahli ibadat mesti berilmu gitu. Karena akhir zamannya Nabi tahu gawe aja tapi ilmunya kadang kasihan berujung lapah, berujung habis duit, jangannya nang barang kalau duit kan jadi hasil. Dan adalah kebanyakan ulama itu fasik. Nah si orang alimnya pulang kada mengamalkan ilmu, nang jahil liwat cangkal ibadat, nang alim kayak orang awam Quran bakulah jago tasbih pagat dadatil dimakan gagat 2005 nukar dah tahun 2005 sudah menabus dah hadiahnya adalah ilmuwan imdad, masih aja lagi para danang kuningnya tuh belum pakikis lagi, para bungkusannya tuh mengarkas aja dibuka lagi, bangga dah aja renang 2005 cetakan pertama nih kada bisa aku pakai lagi nih maka bangga. Aturannya tahambur sudah bahkan yang dibukai bukat sudah kertasnya atau bahkan yang dijabai sudah. Jadi kan kau bangga kurang alim entahlah, kada tak pakai ilmu lagi. Nang ianya dipakai itu ya Allah, nang iya dipakai baju tuh biar 2 lembar habisnya tapi dipakai, kada tadi lanjang. Biar baju salamari bisa tapi kada dipakai, tapai jadinya. Jadi kada berguna jadinya. Ini orang alim mesti mengamalkan ilmu. Nah, itu. Suruh Tuhan bertaubat, istighfar dibaca ya Allah. Samampunya nang sunat samampunya nang wajib itu qatu-qatih. Namunnya nang sunat ittaqullaha mastata'tum samampunya aja. Dan kata Sayyidina Umar radhiyallahu anhu, "Idza ra'aitumul 'alima muhibban lid-dunya fattahimuhu 'ala dinikum, fa inna kulla muhibbin yakhudu fima yuhibbu." Ujar Sayyidina Umar Ibn Al-Khattab radhiyallahu anhu, artinya apabila kamu lihat akan orang yang alim padahal ia kasih akan dunia, kasih dunia itu lah pertama kada mengamalkan ilmu, nang kedua mengambil nang haram, nang syubhat, itu teh ya juga tak dunia tak ilmu teh kada diamalkan. Ya tadi kan jangan minta makane, orang bari makane silahkan. Nah, lalu ada pertanyaan, bagus dong pertanyaan tuh lah. Lamun mengajar tuh kan disuruh lo ikhlas ya lah. Kenapa aja sebagian sekolahan tuh meminta SPP, bayar iuran, maka disuruh ikhlas. Pertanyaannya tuh jadi kehendaknya tuh murid tuh gratisan aja, karena gurunya ikhlas juga. Wah itulah.
Kan sekolahan itu lembaga pendidikan, urusannya urusan malajari yang baik-baik. Jadi guru itu mengenakan iuran SPP itu malajari murid membalas secuil jasa gurunya. Karena dalam ayat Al-Qur'an wa qada rabbuka alla ta'budu illa iyyahu wa bil walidaini ihsana. Allah suruh engkau itu jangan menyembah kecuali kepada Allah dan jangan mensekutukan Allah. Yang kedua, dengan ibu bapak berbuat baik. Guru itu kuitan, bahkan paling afdal daripada kuitan nama lahirakan kita. Lawan kuitan biologis saja nih, kita disuruh baik, apalagi lawan guru. Karena ini pendidikan, jadi guru ini manajari murid, mendidik murid, kayak ini murid yang baik tuh, hal jazaul ihsan ilal ihsan. Walaupun kada bakalan seumuran kita kalau membalas jasa guru, cuma secuil barang. Ya kan, ulama kita bahari setiap malam mengaji, ka guru mengaji kala disuruh Abah Sidin membawa sebotol minyak tanah. Padahal guru almarhum guru Hasannya ya ikhlas lillahi ta'ala. Cuma dari sisi si muridnya ini harus sama itu manajari lah, manajari ngarannya itu bab ditaklim ngarannya ditaklim. Kadang jangan dipaham, mau gurunya ikhlas tujar dia hajar. Kalau saya dia hasilin situ, kita kan silin situ, sini ikhlas aja ajar. Kewajiban sidin ikhlas bujur, kewajiban si murid wala tansawul fadla bainakum. Jangan engkau melupakan kemuliaan atau kelebihan orang di antara kalian. Tuhan hajatah nama ulah kita, lalu Tuhan menyuruh kita beribadat, kita kalau beribadat ditulungi Tuhan, dia pulang maka diupah oleh Tuhan. Ya kalah. Barang siapa satu berbuat kebaikan, dia Tuhan kubalas 10. Bahkan wallahu yudha'ifu liman yasha', bahkan berganda-ganda balasannya. Satu salawat aja dibalas 10 minimal. Maka nama ulah kita Tuhan, nang mangawa akan kita membaca salawat Tuhan, awak gerak badan kita ciptaan Tuhan, maka Tuhan pula nama beri. Kan Allah Ta'ala kan berhak aja kan membalas. Sarah kau aja Tuhan, ikan kada bermodal awak ulahan kau, tenaga kamu ulahan kau, ikan kau membaca ulahan kau, aku kadang balas dalam surga tak sarah, tapi Allah Ta'ala membalas ta'liman. Ini manajari. Nah itu kan, ada pertanyaan sampai itu bagus saya pertanyaan, baru berpikir itu manajari. Bangsa malaikat gurunya, tuh tapi jangan disampaikan itu mati orang. Seorang minta makani, nah maka dari itu sebelum menyampaikan itu sugih dulu. Paling gada kayak Imam Abu Habas Sya'rani, parut tuh kanyang, biaya hari ini sudah tercukupi, jadi kada minta apa-apa di hati, jangan apalagi nong bisi tabungan mayu sabulan atau mayu setahun, jadi seorang tuh bebas kada terkait nama-nama berbicara atau sampaikan aja, pantang menyampaikan. Namun kita imannya aja orang tuh duit itu gala-gala iman lah ya, gala-gala iman. Supaya iman tuh kuat mesti ada pertahanan lawan itu. Penting itu hawain. Bos ini jangan menyinggung supaya minta, ada apa minta apa itu nyawa duit di rumah minta aja berhutang, sebenarnya susah batahi bagus Tuhan guru sugi bagus, kita doakan sedih sugi apa, dan pulang kita tuh jangan bakal hendak ini itu sebelum duitnya siap, supaya jangan ada tahun teng. Bulan ini jarak punah aja kan punah aja. Kipayahnya 7 hur, besokan nukar pulsa dah. Salawe aja, isikan
karena gaji turun di langgar kan bayar amplop-amplopnya jero musia orang pada menyarong atau bayar. Makanya aku kan sudah di grup Kipaya sudah nggak ada di sana. Aku kan hutang di orang ya. Ada grupnya sudah rusak jadinya. Lalu kayaknya gara-gara nang kada ikhlas ini nah orang saleh nang baik-baik itu umpat dua tercemar karena imbasnya. Ini kita girah, kita cemburu, kita banyak menemukan orang-orang saleh nang ikhlas lillahi ta'ala itu cuma karena oknum-oknum nang merusak agama ini. Oh jengkel jadinya, jengkel. Tuan guru masuk hijau, kenapa harus melarang sih dia? Di bawah jembatan naruh masih dia kotak saja. Sian gurunya, boleh di pengajian kahujanan sih dia kotak rumah sih dia. Hayam aja kada hawanan boleh di kotak. Bagus, kau kayak istana rumah hadirin. Jadi sih kada ada anak urusan itu ini. Jadi lancar urusan agama. Wajah hidup fisabilillah bi amwalikum hanya wa anfusikum. Mesti finansial ini kuat finansial. Jadi ada tuan guru bocah aku jadi indahin mak ajarnya yang pada sugih dulu. Iya sugih ajar. Jaga hati jaga hati ya Allah Ta'ala. Nah ini juga guna itu menyatil ya, orang tua atau menyatil hati ngalih jasadiana muntaharap di sini menyatil hati ngalih itu bahasa orang tua apa mau nyataharap ikam sini menyatil hati tuh ngalih bapandir pina anggota nang pina hak nang disampaikan tuh angko beganangan busia jarhan busia itu bang busia tuh kalau kok di orang anu tuh kalau kok busia pantar makhluk nang pemarang razak innallaha huwar razak dzul quwwatil matin. Ini itu bilang apabila kamu lihat akan orang alim padahal ia kasih akan dunia maka kamu tuhmahkan ikam curigai jadi Sayyidina Umar akan dia atas agama kamu, yakni jangan kamu percaya akan dia atas mengambil agama kamu kepadanya. Orangnya tuh ilmu ada mamalakan, nang haram makonnya mengambil, nang syubhat mengambil orangnya. Berapa nih jar harga bajunya berapa? Baju piyama, baju kokonya berapa? 150, 150. Kawalah 100 saja. Aku guru aja. Wah, aku guru. Jangan baju tahu justru pian guru ini kami larangi. Aku kasih itu. Aku guru jadi apa sih hanya guru dimurahi lah. Orang Habib jadi apa sih hanya Habib apa dimurahi lah. Macam ngomong kayak gitu tuh lalu camoh agama jadinya. Makanya kayak itu ada juga di medsosnya abus ya nang orang ulama-ulama Jawa membuka supanan kita mencari kayak ini ya Banjar ada nang bermotonya betul orang gitu tuh supanan nang Tuhan nang supanan jabur bah itu tuh nang di kalampayan tuh nang supanan nang anak cucu nih ada makaron tampuh kalakuan si nyaman barabah dan kubur nah bau juran dia anak cucu ada makaron kalakuan supanan sih dia mau sebilah katulahan bela jadinya katulahan orang alim itu kada nang parut tulis bahira darah kada itu anu bawir tuh bakuler nah itu cirinya katulahan bahari kamu jarang kada bisa kada bangun tahajud nih wah ini kamu jarang bilang kali bener hati-hati bahari kamu jarang mesti baca Quran tiap hari wah ini kamu jarang kecuali ya di saru orang mukaddam itu baca hati-hati jangan punya bangga berarti aku dia tahajud apa duha tuh mesti anak sakulah semen duha 2 rakaat 4 wah ini kemudian senang duha pindah arab benar berapa kan hati-hati katulahan tuh kadang mesti nang buris parut bahira darah ada anu menurun amal ibadah tuh menurun nah itu katulahan
Jangan percaya sih nikah, hati-hati aja urusan agama ini. Mau berpilih benar, ambilnya jangan dilihat casingnya aja. Bungkusnya bibir gudang garam, dibuka rokok isinya. Jangan tertipu lawan merek, nomor ya aja. Salahnya rokok isinya, kenapa kasih penampilan aja tuh. Gudang garam isinya rokok, karam putihnya aja, pas aja seorang. Mati uyah. Laki nih, nah, hamba bola kope, lah, ada pura ya, mengolah seorang kope, umanya aja, mana aja ada gula, ujian nang ini tuh di lemari tak, nang tulisannya uyah tak, hah, iya, nang tulisan uyah tak, gula isinya, napanya jadi apa, gula, tulisannya uyah. Abahnya mang supaya samut jangan mahurung. Supaya samut jangan mahurung. Ujar nang laki, napang samut bisa membaca. Kan? Nah, masuk jebakan bini kayak pian tubang jer di kontak HP lalakian aja ngarannya nah bayolnya sekali suara bibinian. Nah. Itu bang jadinya ya Allah ini ada gampangan harpun jadi maknan lah hati kan isinya orang putih hawa lah rambutnya nah akhirnya tuh yang mau jadi kontak HP tuh nah ngaran lalakian datang tuh jadinya sekali suara bibinya Assalamualaikum janya. Wah jangan lagi karena jadi menasehati orang tuh dilucuin dulu ya kalalah bagus anak anu siasatnya tuh nah yang kalah. Apalagi jangan dari nasihat tuh nyaman nggak makan tuh nyaman di pada kanyang padanya. Kita makanan kanos itu nyetolakan. Nah jadi kan bisa sabida motor di pada memberi nasihatnya parut sakit mana lapar mau guring pulang ikang ini sarah wae ya begini kada tahu anunya sikon. Nah itu hati-hati jadi nomor lah yang pimpinan aja jadi bermula jadi panitia adalah anak manya rupan ceramah ya kalah atau mau ulah hendak beracaraan takuni lawan nang alim dulu kita mah nyaru itu pas salah. Nah itu kayaknya tasaro jangan hintalo tuh nang makanya diharami tuh kadang mau jadi hampak gumpa jadinya. Bermula segala alamat ini babnya ini kan ulama akhirat dulu nih masih hati-hati kan. Bermula segala alamat yang tersebut itu yaitulah alamat ulama yang jahat dan alamat ulama dunia. Adapun alamat ulama akhirat itu yaitu amat banyak. Nah, kalau ulama yang baik kan tuh banyak cirinya. Setengah daripadanya itu yaitu yang disebutkan oleh Imam Ghazali dengan katanya wa ulama ul akhirah humul ladzina la yaquluna bid-dini wa la yabi'una al-akhirata bid-dunya. Bermula alamat ulama al-akhirah itu yaitu orang yang tiada makan dengan sebab agamanya, yakni jangan dijadikan agamanya itu sebab bagi dapat makannya dan pakainya itu, dan jangan menjual ia akan akhiratnya itu dengan dunia, yakni jangan ini sambungannya, jangan dikosotkannya, jangan diniatakannya, jangan diulah target menuntut ilmu beribadat karena dapat dunia, harta, tahta, wanita. Lengkap tak? Nah, jaka hadisnya tuh innamal a'malu binniyat wa innamal likulli imrin ma nawa faman kanat hijratuhu ila Allah wa rasulih fa hijratuhu ila Allah wa rasulih wa man kanat hijratuhu lidunya yusibuha aw imra'atin yang kiwa fa hijratuhu ila ma hajara ilaihi. Harta, tahta, wanita. Jangan ada niatan kita. Jangan ada lamunnya tak unting bang. Nah, mau sih minta ampun, nah Tuhan tolongi, ulun Tuhan tolongi, ulun supaya kawa ikhlas, nggak tolong kita nang Tuhan, minta nang Tuhan. Mau kita nang nafsu amarah bisu nih, katuju, lawan harta tuh, lawan tahta, lawan wanita katuju.
Tapi kan minta tolong lawan Tuhan ya itu makanya wiritan-wiritan tuh dibaca, wiridul latif tuh kan, itu juga wiridul latif biasanya apa? Mengandalkan nafsu amarah ini supaya terarah niat bagus, jadinya tingkah laku bagus. Jadi ada penasihat dari dalam itu wiridul latif itu luar biasa, penasihat dari dalam. Salawati ya jangan Quran itu bisa dibaca. Lamun nyenang kata tapi pawirid bah bilang tabulirit saja tau hidup tuh nyanyok kerja jadinya. Penting benar aja siapakan ilmu gasan, siapakan waktu siapakan gasan mengaji, gasan bawirid, yang itu masih ada. Jadi apakah gawian berdagang, kau usaha, kah jadi pegawai, kah apakah mesti wiritan tuh dijaga benar, jaga wiritan. Wiritan yang diimdat itu adalah itu dibaca. Dan setengah daripadanya itu yaitu yang disebutkan pula oleh Imam Ghazali dalam Ihya Ulumuddin dengan katanya wa minha ayakuna inayatuhu bi tahsilil ilmi an-nafi'i fil akhirah wal muraqibi fi mutajanniban lil ulum allati yaqillu naf'uha wa yahsuru fiha al-jidal wal qil wal qalb. Artinya setengah daripada alamat ciri ulama akhirat itu bahwa adalah sungguh-sungguh kehendaknya dengan menuntut ilmu yang memberi manfaat di dalam akhirat, bujur mengaji ilmu manfaat ini jujurnya sungguh-sungguh dan menggemarkan ia di dalam ibadat, berbuat ibadat. Ilmunya tuh menyuruh kita tuh jadinya beramal, jadinya mengikaji tuh ilmu yang menyuruh beramal. Dan yang membanyak apalagi padahal ia menjauhi daripada menuntut ilmu yang sedikit memberi manfaat ia di dalam akhirat, dan yang membanyakkan di dalamnya jidal, yakni membanyakkan di dalam berbantah-bantahan, atau berdebat bahwa dan yang membanyakkan akan qil atau qil bukan qalil, qil yakni membanyakkan akan menghikayatkan perkataan orang, dan membanyakkan al-qal yakni membanyakkan perkataan dirinya yang tiada memberi manfaat di dalam akhirat. Itu cirinya mesti ulang ilmunya itu ilmu manfaat, tauhid, fikih, tasawuf itu dikasihnya mesti tetap karena bawiridnya. Jadi ada majelis taklim itu ada ilmunya, ada amalnya. Itu majelis taklim katanya ada belajaran, ada bawirid karena sini maulidan karena ya kala apa syair-syair ya kasidah memuji Nabi karena baca ratib atas apa itu lah itu majelis taklim. Jadi ada ilmu, ada amalnya. Al-Fasl Rabi fi bayanil ulum allati talabuha fardu ainin, bermula pasal yang keempat pada menyatakan segala ilmu yang dituntut akan dia fardu ain. Ini ilmu yang fardu ain hukumnya orang yang balik berakal mesti mengaji ilmu ini kada kalau kada bilang berhajat benar urusan ini. Bermula ilmu yang diwajibkan fardu ain pada menuntutkan akan dia itu tiga perkara. Pertama ilmu tauhid, yaitu dinamakan ilmu usuluddin, ilmu pondasi agama tauhid. Kayak bangunan pondasinya kuat, bangunan tuh kokoh tamam jadinya bagus. Pondasinya kada kuat runtuh fikihnya runtuh, karena tasawufnya runtuh jadinya. Mesti kuat-kuat harus paham-paham. Dan dinamakan pula ilmu akidah. Yang kedua ilmu syariat, yaitu dinamakan ilmu furu' ngarannya. Dan dinamakan ilmu fikih, itu ngaran-ngarannya adalah. Ketiga ilmu batin, yaitu dinamakan ilmu suluk dan ilmu tarik, dan dinamakan ilmu tasawuf. Itu ngaran-ngarannya. Yaitulah yang tersebut di dalam hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam, talabul ilmi fardhatun ala kulli muslimin. Bermula menuntut ilmu itu fardu atas tiap-tiap orang yang muslim yang akil balik, orangnya berakal, orangnya sudah balik menuntut ilmu. Fardu ain hukumnya pada boleh kada. Adapun kadar yang wajib fardu ain pada menuntut ilmu tauhid itu yaitu sekira-kira menuntut ilmu yang diketahui dengan dia akan zat Allah Ta'ala dan sekalian sifatnya yang salbiyah dan segala sifatnya yang subutiyah dan segala af'alnya. Ada pembahasannya di kitab sini. Dan demikian lagi mengetahui penghulu kita, pemimpin kita Nabi Muhammad SAW. Tahu riwayat Nabi.
dan mengetahui segala rasul alaihi wassalatu wassalam. Nah, siapa nama-nama rasul enak, nama ulul azmi berapa? Itu kan ada di kitab sini lah. Ini anunya aja dalam mukadimahnya. Dan mengetahui akan segala yang didatangkan oleh mereka itu, apa-apa yang disampaikan Nabi, apa-apa yang dilarang sidin. Nah, itu. Dan beriman akan dia seperti yang lagi akan datang bicaranya ilmu tauhid. Kan itu enggak lengkap panas nih. Biar aja kita belajar sini. Dan ilmu usuluddin dan ilmu akaid itu di dalam kitab ini insyaallah taala di sini. Nah, sidin melajari tauhid, bertauhid namanya. Melajari tauhid, bertauhid. Di mana insyaallah tanda orang bertauhid. Jadi itu mau melajari tauhid tapi kada bertauhid, berarti itu ulama usul andirnya aja. Kayaknya aja kita di kitab sini sampaikan masalah tauhid insyaallah. Itu kan tanda orang bertawakal lawan siapa? Lawan Allah. Insyaallah jika Allah menghendaki, berarti kan bertawakal lawan Tuhan. Karena kada bertahap, mau jelaskan karena urusan tauhid pokoknya sampak tuh bang, pokoknya pasti paham buat dia kada bertahap. Tanang apa dia gaulnya di sini. Bulikan aja. Pokoknya bak aneh ya, pokoknya sakit parut kah, pokoknya dicari bini kan. Sina Umar menyuruh jauhi di sini nggak itu. Jika contoh lain tuh mengajari tajwid, maka kada fasih membaca. Coba iringi guru lah. Auzubillahi minasyaiton. Bulikan aja, usah itu nyata aja. Ini mengajari nahwu, soalnya salah membaca. Makan kulak inak walainya. Apa itu bacanya? Itu berarti mengajari nahwunya kada bernahu, kada usah. Harusnya ilmu amal tuh langsung praktik di dalam ini mengajar langsung praktik. Itu jadinya jadi langsung main langsung praktik gitu. Insyaallah itu praktiknya sudah. Oh, jadi menyembah janji insyaallah itu berarti orang tuh mengamalkan Quran sabuting. Taquluna li syai'in in fa'ila dzalika ghada illa ayyashallah mengamalkan Quran. Itu pula kada berpegang lawan keahlian kapintaran insyaallah ya. Kalau jaga Tuhan menghendaki kan kada berpegang lawan. Nah, bagus ngarannya. Insyaallah itu. Ketahuan aja cirinya orang bertauhid insyaallah aman. Dan memadailah fardu ain itu mengetahui ilmu tauhid yang di dalam kitab ini, yang di dalam Ihya Ulumuddin. Oh, di Ihya ini bahasa Arab, waktunya perlu panjang. Karena awal kita baca ini aja. Perlu panjang itu waktunya. Adapun menghasilkan yang lebih daripada yang demikian itu seperti menguraikan dalil dan menolakkan akan syubhat. Syubhat itu nang etikat nang sekilas bujur padahal salah, itu syubhat. Nah, syubhat di tauhid sekilas itu bujur padahal salah. Nah, ini aneh nih. Jika didatangkan oleh orang, ada yang orang memberikan nang syubhat itu. Ya kan misalnya, hadir orang alim untuk ada mengamalkan ilmu masuk neraka, apalah lebih para mengaji, lebih para tahu. Kan sepintas itu kan diterima akal. Orang alim ada memakai ilmunya masuk neraka. Lebih para mengaji, dia masuk neraka juga. Mana pakai mengaji benar itu syubhat sepintas bujur padahal sesat menyesatkan itu dalil mudillun itu sahuti anjir nah alim aja masuk neraka kan orang apa ini ada sing alim mana makinnya ilmunya kada makinnya amalnya datangin aku beramal mau mengaji orang alim intinya bertaubat intinya salah saya bukan jadi masuk nerakanya taubatnya apa berkat tahu taubatnya. Jika didatangkan oleh orang maka itu fardu kifayah. Itu saya kaum berdua aja di kampung ada juga bukan fardu ain dan tidak dituntut akan orang yang suluk yang menjalani jalan akhirat itu akan membanyakkan ilmu usuluddin yang fardu kifayah. Nah, orang yang suluk itu sudah ya orang yang mengamalkan wiritan yang diberi gurunya dengan riyadhah dan mujahadah. Kalau sudah kata tarifnya salik itu sudah dinyatakan tanya orang suluk itu kan perlu banyak fardu kifayah jurung kalian aja mau urus masjid nih aja nah mau urus paraid nih aja nah urusan pikih pinanu jurung pas itu aja nah ini lain sudah itu tak ya mesti disiapakan kader-kader menguasai fardu kifayah ini kan jurungi kan situ lajarinya paraid jadi orang buat tahun kan itu aja nah ini lajari fikih masuk fikih lah tahunnya sedikitnya sudah ini ilmu apa pula misalnya nahwu sharaf lajari ini jadi nah kasih lima aja nah ini lain sudah orang suluknya
harus totalitas tuh, kamu hadap Tuhan aja lagi. Niat jangan ada niat hendak surga supaya rezeki lancar, jangan ada niat tuh lillahi ta'ala aja, satu aja niat, wahdaniyat fi niat aja, harus satu di dalam niat. Orang salik ini kata awam, kita nak orang awam nih, saya om baca waqiah mudahan pintu rezekinya mah, sembahyang duha supaya rezekian, baca ya kudus supaya lancar rezekinya gitu bang. Mun orang nang sulok nih itu lillahi ta'ala aja, jangan disekutukan Tuhan. Walaupun baik, tapi lah orang-orang ini kada awam mesti nang number one aja niatnya, nomor satu nang dipakai. Itu akan membanyakan ilmu usuluddin, dan hanya saja yang dituntut akan mereka itu mengerti fardu ain juga. Dan karena inilah kata Syekh Arif Billah Syekh Al-Qasim Al-Halabi dan kitabnya bernama Sairus Suluk wa la yanbaghi lisaliki ayatawaghala fi ilmi al-aqaid li'annahu la faidata fihi bal ya'khudhu minhu biqadri ma yahtaju ilaihi. Artinya, dan tidak seyogianya bagi orang yang salik yang menjalani jalan akhirat itu bahwa membanyakan di dalam ilmu aqaid, yakni ilmu usuluddin, karena bahwasanya tidak memberi faedah di dalam membanyakan akan demikian itu, tetapi mengambil ia daripada ilmu aqaid itu dengan sekira-kira yang muhtaj kepadanya, yaitu sekadar fardu ain itu juga. Nah itu kan. Jadi nang panting garis besarnya aja tauhidnya. Fardu ain sudah, fardu kifayahnya kada dilajarkan lagi. Itu nang lainnya. Jangan pemerintah ada membidangi kata disuruh. Adapun kadar yang wajib yang pada fikih hanya berapa ukurannya tak. Kadar itu ukuran kita ukuran. Situ adalah kajian wallahu a'lam. Mudah-mudahan berkat guru-guru kita, berkat habaib, berkat kitab yang kita baca, kemudian Allah Ta'ala mengampuni dosa dan kesalahan kita, ibu bapak kita, guru-guru kita, keluarga guru kita. Allah Ta'ala memberi kita beratan rahmat yang luas, sempurna iman, kada putus dalam ibadah, mati di dalam syahadah, kada putus dalam ibadah, mati dalam syahadah, kada putus dalam ibadah, mati dalam syahadah. Dan Allah mudah Allah Ta'ala memberikan kita zuriat yang saleh-salehah. Ij'alna wa min awliyaikal muttaqin min al-hadiyati wa ala kulli man wasallama hadratin nabi wa ahli baitil kiram syai'abillahi lahumul fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wasallam. Allahumma inna nas'aluka at-tawbah wal maghfirah wa tawfiq wal hidayah wal istiqamah wa husnul khatimah. Allahumma arzuqna al-'ulum al-ladunniyah wa zidna fil 'ulumi an-nafi'ah wal fuhumi as-saqibah waftah 'alaina wa 'ala dhurriyyatina futuhal 'arifin warzuqna al-istiqamah wa husnul khatimah wa kaffir 'anna sayyi'atina wa tawaffana ma'al abrar. Allahumma yassir umurana ma'a rahmatil qulubina. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Allahumma inna nas'aluka hubbaka wa hubba man yuhibbuka wa hubba kulli 'amalin muqarribun habbika. Allahumma arzuqna al-ikhlas fi talabil 'ilmi wa fi nashrihi wa fi ta'at bi rahmatika arhamar rahimin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wasallam. Walhamdulillahi rabbil alamin. Aqul ma aqal biyan. Taqabbalallahu minkum.